buno botakaya botaka bwagalire ngora mu basango nyabuyoma botaka bwagalire ngo tayu obemba isegwekora omobiso monena soboki mobondo cheno botaka botaka bwagalire ngolengere linganonya nakwete eyagalire ngirengere lyo byaletire ndwali birengere lyo byacharokire natwalire kuresha aye aye chiyarisa chabokire engole kongita kaki birengere lyo ngolengere lyasengenjo yobotaka kaki chiyarisa chabokire engole kongita kaki birengere lyo ngolengere lyasengenjo yobotaka ole abantu baiwete omontonte byana bakonga kanga naindanga kane oyondonte bya bunanjandegete nikinda konye eyagera nalengeria inje no mulero nalimete omawuzinera agakwana buya inga nyomba njayomboka nakingo naguzabo monene nankonye ndo ku muntu otwale nibo tochayo muntu kakyo bonda nelyoki oye ko bwatenjerora nkonye kakinkonye kindoche aye baba aye chiyarisa chabokire engole kongita kaki engele lyongolengele lyasengenjo yobotaka kaki chiyarisa chabokire engole kongita kaki engele lyongolengele lyasengenjo yobotaka ole Sinyirwa sango ya buyoma na kingonja enatemire gucheza bieta tinda kenyara enasoire zipoti pesa anino bakora bosa botaka bwagalire ngo tale baranta bwatie yanga enachire mbaka masabo ya nende ya beire bosa oyo gonza vera nende nyora nebeza tagete botaka bwagalire ngo tale bara ngo nakwegambia ngo rutama boko ngo bare byaro ko borambalimo etali gwanja no koneterero gosoko ngwa aye chiyarisa chabokire engole kongita kaki engele lyongolengele lyasengenjo yobotaka kaki chiyarisa chabokire engole kongita kaki engele lyongolengele lyasengenjo yobotaka kaki ubutaka ubunyasauri iguru ubutaka bwambwatire bakakiri nabwate yangereire ora nenda abantu bakari kutumia ubutaka bwana kongibera ande bantebi ninjutubusabere ngwikarora nende bantebi panda mbegu takambwagera bakangarusi gwigitabu gyekanisa nare kogenda buya agontebi nganturi kuruense moya ikumi utako ubwangorokirya mangana mange chikorangeri paka bari bamanyete nga nimba kwanye barengera likerokende no bokonyi ntagete babika chisimi matu bande bantebi tigaye ntukwane tara motebi ni motebi kugani kwani muna kuwarengi akeno botaka mbori machesa sango ya eroiko montati go bora boke mambia achake meremu hatinye bigaribu nabande naliara nyore egenta tageta kobeka munwa talira isyo mondo karaire konyore gento eno sababu iremba ko kwengata boikora kore meremo omonene nigago sese niegasi ya mabokaito tobwate kebago tongwanie meremo erine lyogo lyobotaka aye aye chiyarisa chabokire engole kongita kaki engele lyongolengele lyasengenjo yobotaka
Chiarisa chabokire Enkole konita Kaki Sihengere lyongore ngere lya senge nchoyo botaka Obe Abika chisimi mato wande bante bitigaye nto kuane tara motebi kugani kuane muna kuarengi Akeno botaka mbori machesa sango ya Egoiko montati go bora boke mambia Achake meremu hatinye bigari bunabande Na yara nyore egenta tageta kobeka monua Talira isyo mondo kara iye konyore gento Eno sababu ile mbako kwengata Boikora kore meremo Homonene nigago sese niegazi ya maboka ito Yes, togwate kebago tongwanie meremo Eline liogo liobotaka Aye Aye Chiarisa chabokire Engole kongita Kaki Sihengere lyongore